бадзурӕд нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕмӕ арфӕгонд ут. Адӕймаджы зӕрдӕ схъарм кӕнӕн ис ӕрмӕст фӕлмӕн, аив ныхасӕй. Цырагъы рухсау лӕджы зӕрдӕмӕ ныккӕсы уӕздан ныхас ӕмӕ йын ӕнахуыр ӕхцон хъармдзинад балӕвар кӕны. Уӕдӕ цӕмӕй Ирыстоны зӕрдӕ ӕдзух рӕвдыд ӕмӕ райгонд уа, уый тыххӕй та дарддӕр кӕнӕм нӕ ӕрвылмӕйон проект «Цырӕгъты куыст». Уӕ размӕ уын ӕй хӕссы телеканал «Осетия-Ирыстон» нӕ республикӕйы Фысджыты цӕдисы ӕххуысӕй. Ссудзӕм та нӕ равдысты цырагъ ӕмӕ адарддӕр кӕнӕм нӕ ныхас ирон литературӕйы хъӕздыг историйыл. Нӕ программӕйы фыццаг хай нысан кӕнӕм Уӕлахизы 75 азы кадӕн. Ӕртынӕм азты ирон лирикӕ уыдис зын уавӕры. Лиризмы улӕфт нал хъуыст пафос ӕмӕ хус риторикӕйы уынӕрӕй. Поэттӕ ерысӕй ппӕлыдысты куыстадон ӕнтыстытӕй, фӕллойгӕнджытӕ ӕмӕ фӕтӕгты скъуыхтытӕй. Уыцы уавӕрты рохуаты аззадысты удӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ зӕрдӕйы сагъӕстӕ, лирикӕйы ахъаззаг ӕрмӕг. Фӕлӕ хӕсты хӕдразмӕ литературӕмӕ ӕрбацыд ног фӕлтӕр, Поэттӕн сӕ курдиатджынтӕ дӕр уыдысты Калоты Хазби ӕмӕ Кочысаты Мухарбег. Уыдон поэзимӕ ӕрбахастой лиризмы уддзӕф, сӕ уацмысты ногӕй сдзырдтой зӕрдӕ, уарзт ӕмӕ ӕрдз. Аив ныхас ногӕй сси ӕмдзӕвгӕйы миниуӕг. Уӕдӕ ӕрдзурдзыстӕм сӕрмагондӕй Кочысаты Мухарбегыл. Ацы аз йӕ райгуырдыл ӕххӕст кӕны 100 азы. Нӕ поэты тыххӕй та нын радзурдзӕни Мзокты Аслӕнбег. Аслӕнбег, ӕгас нӕм цу. Радзур ма нӕ дӕ хорзӕхӕй, Кочысаты Мухарбег ӕрыгон лӕппу уӕвгӕйӕ йе сфӕлдыстады куыд раргом кодта Фыдыбӕстӕ ӕмӕ патриотизмы темӕ? Кочысаты Мухарбегыл куы дзурӕм нӕ, уӕд афтид уый кой кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма бирӕ курдиатджын, Мӕнӕ ӕрдзӕй лӕвӕрд кӕмӕн уыди курдиат, ахӕм ирон лӕппутӕ ацыдысты хӕстмӕ мӕ Мухарбег йӕ сӕр куыд снывонд кодта, ма Ирыстоны сӕрвӕлтау афтӕ сӕ ӕрыгон удтӕ уыдон дӕр радтой. Уыдон иууылдӕр сты зынгхуыст Ирыстоны поэттӕ. Мӕнӕ Хозаты Ӕхсар рауагъта чиныг. Бирӕтӕ йӕ зонынц. Хорзӕй баззайы Ирнӕ. Мӕхӕм йӕхицӕн хӕсыл банымадта. Бирӕ ма нын фӕцӕрӕд нӕ куырыхон нӕ литературӕйы классик Ӕхсар Мӕхӕм се сфӕлдыстад ис. Уыдон сты 61 поэт. 61 адӕймаджы нӕ. Мӕ, мӕ зӕрдӕ мӕнӕн рисгӕ фӕкӕны, цӕстыл та цӕссыг руайы. Куы ахъуыды кӕнын, мӕнӕ нӕ абоны литературӕ цӕмӕ рцыди, мӕ уыдон абон махӕн куы аиккой нӕ, мӕ немӕ куы аиккой, мӕнӕ нӕ ирон дзырдаивады. Уӕлахизы ӕвдай бонмӕ рауагъта Мах дуджы журнал мӕнӕ фӕндзӕммӕ ӕхсӕзӕм номыр. Йӕ иууылдӕр у хорзӕй баззайы Ир. Ӕххӕстгондӕй нӕ, уый ирон чиныгкӕсӕгӕн у стыр лӕвар, стыр бавӕрӕн у. Ацы аз ӕххӕст кӕны 100 азы Костсаты Мухарбегыл. Ӕмӕ мӕнӕ уый уыди тынг мӕнӕ Ӕхсарӕй ысхуыдта Олгинскӕйаг ӕвзыгъд лӕппу. Олгинскӕйаг ӕвзыгъд лӕппу, нӕ? Райгуырди 1920 азы Олгинскӕйы, нӕ? Мӕ фӕцарди 42 азы. 1944 азы украинаг город Ямпол хъахъхъӕнгӕйӕ радта йӕ уд. 24 азы абон уый нӕ литературӕйы куы уаид, нӕ цуры куы лӕууид, нӕ, уӕд уый цытӕ сарӕзтаид, нӕ? Ды мӕн фӕрсыс мӕнӕ куыдӕй ӕрбахызти литературӕмӕ. 7 азы фӕци Ольгинскӕйы, стод бацыди Дзӕуджыхъӕуы педтехникуммӕ. Педтехникум афтӕ хорз ахуыр кодта, нӕ, мӕ йӕ айстой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон институтмӕ ирон ӕвзагмӕ литературӕйы хайадмӕ. Ахуыр дзы кодта ӕмӕ иста Къостайы номыл стипенди. Ирон ӕвзаг сын касти Багаты Микъала, цыма дӕ хъӕуы. Уӕдӕ литературӕ та сын уыди диссаджы ахуыргӕнӕг Нигер Дзанайты. Нигер, нӕ? Ӕмӕ уыдон Нигеры алфамбылай уыдысты тынг курдиатджын фӕсивӕд. Мӕ мӕнӕ педтехникуммӕ куы ахуыр кодта Мухарбег, уӕд ныффыста йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ уыдонӕй иу сси диссаджы зарӕг. Абон бирӕтӕ дӕр ӕй радиойы йӕ куы фехъусынц, нӕ, уӕд мӕнӕ что махӕй зонӕм, куыд мӕнӕ зарӕггӕнӕг, нӕ уыдон нымайынц, адӕм фӕнымайынц адӕмон зарджытӕ сты. Уыдонӕн та автори уый уыди Мухарбег. Ӕмӕ фыццагдӕр уыцы курдиатджын зарджытӕй уыди мӕнӕ иу сау цӕстытӕ. Ӕз уын ӕй бакӕсдзынӕн. Ӕз уарзтон сау цӕстытӕ, уарзтон. Рӕсугъддӕр уыдонӕй кӕм уыд. Ӕхсӕв сӕ стъалытимӕ барстон, уыдтӕн сӕ алы бон рӕвдыд. Фӕлӕ мӕ иунӕгӕй ныууагътой, мӕнӕй фӕлыгъдысты тӕргай, ӕмӕ мын афтӕ дӕр нӕ загътой, хӕрзӕбон, хорз амондтӕ хай. Ӕмӕ кӕд уыдонӕй фӕцух дӕн, ӕмӕ кӕд ферох кодтой мӕн, уӕддӕр сӕ райдзастхуыз рӕсугъдӕй мӕ зӕрды баззади мӕнӕн. Тӕхуды, абон та кӕй тавынц, Сӕ хъармӕй рухс хурау фӕлмӕн, тӕхуды афтӕ тынг кӕй уарзынц, куыд уарзтой цардуалдзӕджы мӕн. Ацы ӕмдзӕвгӕ фыст уыди 38 азы дыууын дыккӕгӕм июлы. Мӕнӕ йӕм байхъуыстам, нӕ ды мӕн фӕрсыс, куыд уыди мӕ цы уыди, цавӕр курдиатджын уыди. Диссагӕй дзы исты и ацы ӕмдзӕвгӕйы. Диссагӕй дӕр дзы ницы и, диссаг дӕр дзы и. Уымӕн ӕмӕ уый цы ныхӕстӕ ссардта, нӕ мӕнӕ цы хуымӕтӕг ныхӕстӕ, нӕ мӕ уарзондзинады тыххӕй куыд радзырдта, мӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ куыд равдыста, нӕ диссаг дӕр ма цы вӕййы. Ӕрхъуыды ма кӕнӕм мах уырыссаг литературӕйы та цавӕр поэт фыста мӕнӕ уарзондзинады тыххӕй. Пушкины ӕмдзӕвгӕ нӕ зӕрдыл ныл нӕ лӕууын кӕнынц. Ахъуыды ма йыл кӕнӕм мах, мах уыцы диссаджы мӕнӕ классикон чи сси, мӕ мӕнӕ дӕнцӕгӕн кӕй фӕхӕссӕм мах «Я вас любил». Мухарбег зыдта Пушкины ӕмдзӕвгӕ. Стодӕй уарзгӕ дӕр кодта, кӕсгӕ дӕр ӕй бирӕ куыд кодта, нӕ? Мӕ уыцы мотив, уыцы реминисценци ам дӕр и. Дӕхӕдӕг ӕй загътай, дыууын цыппараздзыд лӕппу, нӕ? Ӕмӕ йӕ рӕстӕджы уыди ӕппӕты нымаддӕр поэт, нӕ? О. Ӕмӕ уый Уӕд заманы уже зындгонд уыди, о. Уый цӕй фӕрцы стыр курдиат ӕм уыди, ӕви йӕ уды уыйбӕрц уарзондзинад ӕнкъарӕнтӕ кӕй уыд? Махарбег уыди хӕдӕфсарм, ӕнӕхин, ӕргом зӕрдӕйы хицау. Стод мӕнӕ йӕ поэзи уый куыд дзырдта мӕнӕ ӕргомӕй, ӕргомӕй, стод мӕнӕ чиныгкӕсӕги мӕнӕ, стод ма йӕ зӕгъын хъӕуы уӕды фӕлтӕр стыр уӕздандзинад сӕм уыди. Стыр уӕздандзинад. Абон мах мӕнӕ куы фӕдзурӕм кӕрӕдзи мӕнӕ уый уыцы миниуӕг мӕнӕ ирон адӕмӕн фыдӕлтӕй лӕвӕрд уыди, фӕлӕ Олгинскӕйаг ӕвзӕгъд лӕппумӕ Ӕхсары загъдау уый стыр ӕвӕрд уыди. Стод уыдон уыдтой мӕнӕ цы литературӕйы уыдысты, уый зыдтой. Ӕмӕ уымӕн йӕ ратӕдзӕн уыди мӕнӕ ирон дзырдаивад, йӕ сӕргъы та лӕууыди Къоста. Мӕ Къостайы тыххӕй ныффыста Къоста Херсоны. Зонут ӕй сымах уыцы ӕмдзӕвгӕ, нӕ? Мӕ уый Къостайы куыд бамбӕрста, нӕ? Абон чи фыссы, нӕ бирӕтӕ йӕ афтӕ нӕ бамбӕрстой. Къоста махӕн нӕ литературӕйы цы уыди, уый. Стод ма уый дӕр зӕгъын хъӕуы мӕ. Кӕд бынтон мӕнӕ поэт уӕвгӕйӕ нӕ йӕхиуыл не ууӕндыди, нӕ, уӕддӕр ӕмбӕрста, поэзи цы у, уый. ӕмбӕрста, йӕ мӕнӕ цы хӕсывӕрдыл и, уый дӕр зыдта поэтыл. Мӕ мӕнӕ ӕз ӕртӕккӕ бакӕсдзынӕн афтиддӕр дыууӕ йӕды строфайы. Мӕ ӕмдзӕвгӕ та хины мӕ фӕндырмӕ. 1939 азы ныффыста. Мӕ фӕндырмӕ, нӕхъӕнӕй йӕ нӕ кӕсын алчидӕр скъуыддзаг. Ды мӕнӕн мӕ царды мбал ӕнусмӕ. Махӕн нӕй фӕцух уӕвӕн зӕххыл. Ӕз дӕуимӕ никуы кодтон бустӕ, ӕз дӕуимӕ никуы кодтон хыл. Уарз мӕ, уарз мӕ хъисфӕндыр мыггагмӕ. Ӕз сӕрыстыр бузныг дӕн дӕуӕй. Ӕз дӕу никуы руадздзынӕн ӕгадмӕ. Ӕз дӕу никуы акӕндзынӕн уый. Уыцы ныхӕстӕ хуымӕтӕг ныхӕстӕ не сты. Уый уӕдыл цыппармӕ ссӕдз азы нӕма цыди, ӕмӕ уӕддӕр ӕмбӕрста, цы литературӕйы лӕууы, ӕмӕ цы хӕсыл ӕвӕрд и, стод дзырдаивадӕн цы аргъ и, уый. Ӕмӕ мах хъуамӕ уый ӕмбарӕм. Стод ма дын уый дӕр зӕгъинаг дӕн ӕмӕ уыди ӕрдзӕй йын лӕвӕрд уыди ахӕм курдиат. Адӕймаг уӕвгӕйӕ, сыгъдӕгзӕрдӕйӕ, стод ма ӕрдзӕй лӕвӕрд уыди, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ мӕнӕн ныккӕрзы. Уыцы курдиат бынтон нӕ райгом и. Уымӕн ӕмӕ уый аскъуыдта хӕст. Мухар у мӕнӕ Мухарбег у мӕнӕ зынгхуыст поэт. Ӕндӕр уыдон абон нӕ литературӕйы куы аиккай нӕ, уӕд мах нӕ дзуриккам нӕ литературӕйы сӕфтыл. Уымӕн ӕмӕ мӕ кӕд бынтон нӕма фесӕфти нӕ, уӕддӕр дзы ахӕм курдиаттӕ бирӕ нал ис. Мӕ фын фӕлыгъди, хуыссӕг та мын ахсы. Хӕстӕг у бон, ӕвӕццӕгӕн, хӕстӕг. Уӕдӕ мӕ цӕй, мӕ райгуырӕн Кавказмӕ ныффыссон ӕз йӕ ацы хсӕв фыстӕг. Ссыгътон цырагъ ныккӕнды ӕдӕрсгӕ, мӕ чысыл пецы бафу кодтон арт. Салам дӕуӕн, мӕ райгуырӕн хӕхбӕсты. Ӕнӕниз у мӕ ныййарӕг, мӕ мад. Ӕрвитын дын хӕсты быдырӕй абон, ӕрвитын дард Украинӕй салам. Дӕ буц хъӕбул, дӕ иунӕг фырт, дӕ уарзон, нӕ рох кӕны дӕу иу минут дӕр ам. Мӕ цӕстыл уайы райгуырӕн хъӕубӕсты. Нӕ хъӕдын къул, нӕ лӕгбын хӕдзар. Дӕ дӕлбазыр кӕм рӕзыдтӕ нӕдӕрсгӕ, кӕм ӕрвыстон мӕ рӕзгӕ бонты цард. Мӕ цӕстыл уайыс алы бон ныййарӕг. Цыма та бадыс рудзынджы раз ныр, кӕсыс ӕнхъӕлмӕ. Искӕцӕй, мыййаг, кӕд фӕзӕгъыс ды, ӕрбазӕнид мӕ фырт. Ӕз зонын хорз, дӕ хъуыдытӕ, дӕ фӕндтӕ, кӕй у дӕуӕн ӕнӕмӕн нана зын. Ӕмбарын ӕй, кӕд мриссы мӕ мӕ зӕрдӕ, кӕй дӕм фӕзыны хаттӕй-хатт цӕссыг. Нана, дӕ зӕрдӕ ма дзурӕд мӕнимӕ. Дзӕгъӕлы ма кӕн мӕ нана ӕнкъард. Куыд нӕ дӕн ӕз хӕсты быдыры иунӕг, нӕ дӕ ды дӕр, гъе афтӕ иу мӕ мад. Фӕуыдзӕн хӕст. Нӕ рӕстдзинады кардӕй ӕзнаг ӕрцӕудзӕн тагъд рӕстӕджы саст. Ӕмӕ дӕм уӕд, ныййарӕг мад, ӕз дардӕй фӕзындзынӕн сӕрыгасӕй ӕваст. Поэзи ӕнгом кӕны адӕмы, кӕны сӕ иу хъуыды, иу фӕндмӕ, уӕрӕхдӕр кӕны поэты зонындзинӕдтӕ ӕмӕ хӕлардзинады хид амайы адӕмыхӕттыты хсӕн. Дзасохты Музафер Омар Хайямы рубаитӕ ирон ӕвзагмӕ кӕй ратӕлмац кодта, уымӕй ӕрмӕст ирон литературӕйы бынтӕ нӕ фӕхъӕздыгдӕр кодта, фӕлӕ ма фегуырын кодта хӕлардзинады суадон ирон ӕмӕ персайнаг адӕмты хсӕн. Стыр ӕнтыстыл нымад ӕрцыдысты уыцы тӕлмацтӕ, ӕмӕ сыл мах дӕр нӕ абоны уазӕг Мурасты Риммӕимӕ бӕлвырддӕрӕй ӕрдзурдзыстӕм. Римӕ, мӕ фыццаг фарст уыдзӕни ахӕм. Мбарӕм ӕй нӕ, Омар Хайамы ӕвзаг чи у, уый у философон, арф ӕмӕ зын ӕмбарӕн. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Музаферӕн бантысти философы хъуыды раргом кӕнын кӕронмӕ? Музафер йӕхӕдӕг ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ уацмыстӕ фыссынмӕ куыд рӕвдз у, афтӕ йӕ иннӕ курдиат та райхӕлдис тӕлмацкӕнынады. Ӕмӕ тӕлмац ракодта бирӕ фысджыты. Бирӕ фысджытӕ сдзырдтой, бирӕ фысджыты уацмыстӕ сдзырдтой иронау, ӕмӕ нӕ бирӕтӕ дзы ӕвӕрд ӕрцыдысты ирон театры сценӕйыл. Уӕдӕ хицӕн чингуытӕй йӕхицӕн рацыдис Хетӕгкаты Къостайы «Дзӕбидырты цуан», Василий Шукшин, Чингиз Айтматов радзырдта мӕ уацауты ӕмбырдгӕндтӕ. Уӕдӕ Омар Хайяммӕ куы рахизӕм, уӕд уый хицӕн ныхасы аккаг у. Омар Хайам кӕцы дуджы цардис, уый алчидӕр зоны. 1043 азы, нӕ? Ӕмӕ уый та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Херды куыд загътай, афтӕмӕй стыр философон хъуыды ӕвӕрд ис Хайамы уацмысты, ӕмӕ уыдон райхалын уый алы адӕймагмӕ йӕ ныфс нӕ бахӕсдзӕнис. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хер персайнаг таджикаг классикон поэзийы минӕвар нӕ, уымӕн йӕ цыппаррӕнхъонтӕ 815 сты. Ӕмӕ йӕ мах зонӕм, уый кӕй хауы ирайнаг ӕвзӕгты къордмӕ. Ӕмӕ уыцы къорды та уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, махмӕ хӕстӕгдӕр кӕй уыди, уымӕ гӕсгӕ равзӕрста Музафер йӕ удмӕ хӕстӕгдӕр уыдысты уыцы поэзийы рӕнхъытӕ, ӕмӕ йӕ ныфс дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн бахаста Хайаммӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ азӕлд дӕр цыдӕр лӕгъз бадтис не взагыл. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ царды философи дӕр хӕстӕгдӕр уыдис, Хайам цы дуджы цардис ӕмӕ цы кӕм куы фыста, уӕд йӕ уыцы рӕстӕгыл. Йер Музаферы тӕлмацтӕм Хайаммӕ куы рахизӕм, уӕд Музафер 10 азӕй фылдӕр фӕкуыста уыцы цӕмӕй тӕлмац кӕна уыцы рубаитӕ, уый тыххӕй. Фыццаг хатт ын ӕмбырдгондӕй рацыдысты мӕнӕ ацы чиныджы 99-ӕм азы ӕмӕ йӕм бахаста 100 рубаийы. Ӕмӕ чиныг рацыди мин экземпляр. Уый нӕхимӕ рацыдис. О. Дыккаг рауагъд уыдис 96-ӕм азы. Уый, уый та уӕд уым дӕр, уырдӕм дӕр бахаста 100 рубаийы ӕмӕ уыдис 2000 экземпляры. Ахъуыды ма кӕнут, цыбыр рӕстӕгмӕ дыууӕ рауагъды ӕмӕ 3000 экземпляры. Уыдон махмӕ хӕстӕг куы нӕ уыдаиккой, мах сӕ куы нӕ банкъардтаиккам ирон адӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ тагъд нӕ ахӕлиу уыдаиккой адӕмы хсӕн. Ер Ӕртыккаг рауагъдмӕ куы рахизӕм, уӕд диссаджы, диссаджы рӕсугъд чиныг. Аив фӕлгонц. Йӕ нывгӕнӕг Джыккайты Мурат уыдис, нӕ? Фӕлӕ ардӕм Музафер бахаста ирайнаг нывгӕнӕг Махмуд Фарнчаны нывтӕ дӕр, ӕмӕ сӕ уыдон тынг аив сфӕлгонц кодтой чиныджы. Дыууӕ взагыл ӕй скодта: уырыссаг ӕмӕ ирон тӕлмацтӕ. Ӕмӕ уый та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ чиныгкӕсӕгӕн у бирӕ ахадгӕдӕр, ӕнцондӕр. Уымӕн ӕмӕ йӕ уырыссагау бакӕсдзӕнис, ӕмӕ ам йӕ тӕлмац ӕмӕ абардзӕнис тӕлмацмӕ, куыд ратӕлмац кодта Музаферӕн йӕ къухы куыд бафтыдис. Ер уыцы рӕстӕджы бирӕ тӕлмацгӕнджытӕ уыди, ӕмӕ тӕлмацгӕнӕгӕй тынг бирӕ аразгӕ у. Дӕ ӕмдзӕвгӕйӕн йӕ мидхъуыды куыд равдисдзӕнис, уымӕ гӕсгӕ. Емӕ, ӕвӕццӕгӕн, Музаферӕн арф банкъардта Хайамы поэзийы зӕлланг ӕмӕ йӕ мидхъуыдытӕ райхалын ын баххуыс кодта, ирон ӕвзаг, куыд загътон, афтӕмӕй ирайнаг ӕвзӕгты къордмӕ кӕй хауы, уый. Нӕ бон зӕгъын у, Омар Хайям Музаферы тӕлмацтӕ иронау сдзырдта, нӕ? Афтӕ зӕгъӕм? Ӕнӕмӕнгӕй. Ӕнӕмӕнгӕй уый зӕгъын, уымӕн ма Музафер йӕхӕдӕг дӕр рӕвдз у цыппаррӕнхъонтӕ фыссынмӕ. Мӕнӕ ма ракӕсут йӕ чиныгмӕ, мӕнӕ ацы ронг ӕмӕ ӕвронг, нӕ? Ацы чиныг у ӕрмӕстдӕр цыппаррӕнхъонтӕ. Цыппар рӕнхъонтӕ, ӕмӕ уый та алкӕй къухы не фты. Не фты, кӕй зӕгъын Алкӕй къухы не фты. Вӕййы ахӕм поэттӕ, ӕмӕ ныффыссынц ӕрмӕстдӕр цалдӕр цыппар рӕнхъоны, нӕ, кӕнӕ дыууӕ рӕнхъоны, уымӕн ӕмӕ дыууӕ рӕнхъы дӕ миддуне райхал, дӕ хъуыдытӕ райхал, цыппар рӕнхъы сӕ бавӕр, уый, уый стыр курдиат хъуамӕ уа адӕймагмӕ. Мӕнӕ ма бакӕсӕм Музаферӕн йӕхӕдӕг рӕвдз кӕй у, уымӕ йӕ иу цыппар рӕнхъонмӕ. Нӕ ралӕудзӕни никуы ног, мӕ цард фӕуыдзӕн бонгай, ӕвзӕр нӕу ронг, фӕлӕ ӕвронг. Хуыздӕр у ноджы ронгӕй. Кӕнӕ йӕ цыппаррӕнхъонтӕн сӕргӕндтӕн дӕр, сӕргӕндтӕ дӕр ис. Ӕз ӕмӕ зӕхх, уары та къӕвда сӕх-сӕхӕй, риуы ӕрцарди ӕрхӕндӕг, ницы мыл бафтыди зӕххӕй, бафтдзынӕн зӕххыл мӕхӕдӕг. Цы арф философи дзы ис ацы фӕстаг рӕнхъы, цалдӕр рӕнхъы, кӕнӕ рӕдыд, хуымӕтӕг дон ӕхсӕрдзӕн, тагъд фестдзӕни, фӕлӕу, гыццыл рӕдыд ӕркӕндзӕн стыр рӕдыдмӕ дӕу. Диссаг у. Да, ӕртӕ цыппар рӕнхъоны, фӕлӕ сты ӕлвӕст ӕмӕ дзы ис царды философи. Мӕнӕ зындгонд ахуыргонд Цыбырты Людвиг Музаферы тыххӕй афтӕ загъта. Музаферы поэзи йӕ мӕм ӕппӕты зӕрдӕмӕхъаргӕдӕр кӕсынц йӕ цыппаррӕнхъонтӕ. Иуӕй-иуты дзы ах, ахӕм арф ӕмӕ куырыхон хъуыдытӕ ис, ӕмӕ лӕг фӕгуырысхо вӕййы, Хайамы кӕсыс ӕви Музаферы? Мӕнмӕ гӕсгӕ 10 азы дӕргъы ӕдзух Хайамы уацмыстимӕ кӕй архайдта, уый тынг фӕахъаз нӕ поэтӕн йӕ курдиаты суадоны тынгдӕр сабузын. Кӕддӕр Фиджеральд Хайамы тыххӕй загъта, зӕгъгӕ, дам, старый Хайам звенит как настоящий металл. Ӕмӕ цӕгдӕр Хайамы рубаитӕ куы кӕсай, уӕд цыма мӕнӕ тъӕпп кӕны, зӕлланг кӕнынц, афтӕ. Шарифмӕгонд Хайамӕн уыдис, цыдысты фыццаг, дыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм рӕнхъыты. Кӕнӕ та йӕм уыдис ахӕм рубаитӕ, кӕцы цыппар дӕр уыдысты рифмӕгонд. Ӕмӕ уыцы фӕтк Музаферӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусгӕйӕ ӕнцон уый нӕу ӕнцон. На, алчидӕр ӕй сымахӕй сфӕлдыстадон адӕмтӕ стут ӕмӕ йӕ ӕнкъарут, что уыцы фӕтк баххӕст кӕнын уый ӕнцон нӕу. Фӕлӕ Музафер тынг бацархайдта ӕмӕ йӕ къухы ӕфтгӕ дӕр бакодта. Мӕнӕ ма цыппаррӕнхъонмӕ бакӕсӕм, кӕцыйы цыппар сты рифмӕгонд. Дӕу фӕндырдзагъд рӕвдауы зӕрдӕйы фӕндон, Сау рӕсугъдимӕ нуазыс сӕнӕфсиры дон, Фӕлӕ уыдонӕн иу хатт зӕгъдзынӕн хӕрзбон, Цард фыны хуызӕн у, ис фынӕн та кӕрон. Цӕмӕй Омар Хайямы ратӕлмац кӕнай, уый тыххӕй адӕймагӕн йӕ удысконд чи у, уый бынтон хуымӕтӕг ма хъуамӕ уа, цӕмӕйдӕр хъуамӕ хицӕн кӕна. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм адӕймагӕн йӕ уды цавӕр миниуджытӕ хъуамӕ уа, цӕмӕй йын бантыса? Раст зӕгъыс, Алана, ды. Омар Хайам хуымӕтӕг адӕймаг нӕ уыди. Хуымӕтӕг дуджы дӕр нӕ цардис. Стӕй мӕнӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фысса, уый йӕ сӕйраг хъуыды нӕ уыдис, сӕйраг курдиат уый нӕ уыдис. Уыдис математик, астроном, физик. Ӕмӕ стыр бавӕрӕнтӕ бахаста уыцы наукӕты. Фӕлӕ куыддӕр иу хатт йӕ цыппаррӕнхъоны бацыдис ӕмӕ цыппаррӕнхъоны йӕ сӕры февзӕрдысты. Ӕмӕ рацы-бацы кодта ӕмӕ уыцы цыппаррӕнхъоны хицӕн нӕ кодта йӕ сӕры. Сӕрӕй нӕ хицӕн кодтой. Ӕмӕ уӕд райдыдта фыссын, стӕй хуымӕтӕг адӕймаг кӕй нӕ уыдис, дардмӕ уынаг уыдис. Алцыдӕр иу базыдта, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, дӕсны. Ӕртӕккӕ йӕ схонӕн ис, мӕнӕ дӕсны, дӕсны уыдис, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ он предсказывал, уырыссагау ӕй афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ? Мӕнӕ йӕ иу чиныджы бакастӕн, куы амӕла, уӕд йӕ уӕлмӕрд куыд уыдзӕнис, нӕ? Уый дӕр, уый дӕр, уый дӕр зыдта. Стӕй куыд мардис, уый дӕр куы мардис, уӕд ӕй зыдта, мӕнӕ ӕртӕккӕ ӕрцӕудзӕнис, ӕмӕ йе уӕд загъта, ер мӕ ӕрхуыссыдис ӕмӕ амардис. Еуыл нӕ? Уый хуымӕтӕг адӕймаг нӕ уыдис. Хуымӕтӕг адӕймаг нӕу Музафер дӕр. Музафер царды цы, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, доны уылӕнтыл размӕ нӕ цыдис. Уый доны уылӕнтыл иннӕрдӕм цыдис, уымӕн ӕмӕ йӕ цард ахӕм уыди. Сидзӕры къӕбӕртӕ бахордта. Стӕй ӕгӕрон уарзтӕй уарзы йӕ райгуырӕн хъӕу. Мӕнӕ иу ран йӕ интервьюты афтӕ ис, хъӕумӕ куы ныццӕуы, уӕд хъӕуӕн йӕ астӕумӕ автобусы нӕ цӕуы, фӕлӕ кӕронӕй рахизы мӕ Урсдоны былтыл ацӕуы цӕугӕ ӕмӕ уым райгуырынц, йе нкъарӕнтӕ райхалы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Йӕ уӕздандзинад, йӕ уды сыгъдӕгдзинад, йӕ курдиат ӕмӕ йӕ философон хъуыдытӕ, цардмӕ ахаст, цы дуджы цӕры, уыцы домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ иууылдӕр ӕм баиу сты ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хайаммӕ дӕр хӕстӕгдӕр Хайамы поэзимӕ дӕр хӕстӕгдӕр уымӕн у, ӕмӕ Хайамы уымӕн равзӕрста. Ӕндӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕнцондӕр тӕлмацгӕнӕн чи уыдис, ахӕм фыссӕджы дӕр равзар, ӕмӕ уый ӕнцондӕрӕй йӕ къухы бафтыдаид. Уӕдӕй фондзыссӕдз хатты кӕсын нӕ хъуыдаид йӕ Хайамы рубаитӕ, ӕмӕ йӕ къухы афтӕ ӕнтысгӕ дӕр нӕ бакодтаид. Бузныг. Уӕдӕ мӕмӕ гӕсгӕ ныр тынг аив уыдзӕни ӕмӕ нӕ артисттӕн ныхасы бар куы раттӕм. Куыд уӕм кӕсы? Табуафси. Мӕлӕты тас ӕдзух мӕнӕй фӕлидзы дард, Мӕлӕты тасӕй у тӕссагдӕр ноджы цард. Мӕ уд мӕнӕн ӕфстау цыбыр рӕстӕгмӕ рард, Фӕстӕмӕ йӕ дӕттын мӕ бахъӕудзӕни тагъд. Йе нус, йе та цалдӕр мин азы фӕцӕр, ды мӕлдзыджыты сихор уындзынӕ уӕддӕр. Кӕд паддзах дӕ, кӕнӕ та мӕгуыргур, кӕддӕр, зон, дӕ фӕстаг хуыссӕн уыдзӕн сау сыджыт мӕр. Кӕд нӕ тӕдзы дӕуыл, ис дын бамбӕхсын къуым, кӕд къӕбӕры фаг рӕтты бӕркӕдтӕ дӕ хуым, Кӕд дӕлбартӕ нӕ дарыс, стӕй кӕд нӕ дӕ дӕлбар, уӕд дӕ амондджын, ӕмӕ-иу ма у ӕрхуым. Мӕн ӕрвылбон дӕр сагъӕсы вдӕрзы рӕстӕй, ды фӕмӕлыс фырцинӕй, фыцыны змӕстӕй. Фӕлӕ ма уӕнд хъысмӕтыл, ӕмбӕхстӕй уый дары бирӕ сау фӕндтӕ. Уыдон нӕй фенӕн цӕстӕй. Ирон литературӕйы дыгуронау чи фыста, уыдоны хсӕн адӕмон поэты ном райста ӕрмӕстдӕр Малиты Георги. Арф гуманизм ӕмӕ этикӕйы барӕнтӕй аргъгӕнгӕйӕ, йе сфӕлдыстады ӕргом кодта уӕды рӕстӕджы цаутӕ. Георгийы поэмӕтӕ кӕсгӕйӕ ирдӕй зыны, поэты уацмыстӕн кӕй ис фольклорон бындур, кӕй сты лирикон, эпикон уацмыстӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Георгийы фыстым, зӕгъгӕ, тӕходуй, сси зарӕг. Ӕнӕмӕнг уый тыххӕй та ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕг Сакъиты Эльбрусимӕ. Эльбрус, радзур ма нын чысыл бӕлвырддӕрӕй Малиты Георгийы сфӕлдыстады тыххӕй. Йе сфӕлдыстады был куы дзурон, нӕ, уӕд уымӕн хъӕбӕр бирӕ рӕстӕг хъӕуй. Хъӕуй ма хъӕбӕр берӕ бӕрцог адтӕй, фал ӕз уый зӕгъуйнаг дӕн. Поэт адӕми хсӕн цӕмӕй нимад уа гъома? Чи финсуй, цӕбӕл дзоруй, хечи хузи гъуама ӕцарддӕр араза. Георгий ба хеуӕхӕн лӕг адтӕй. Хатир бакӕнӕ еу хатт еу поэт радиой хъӕбӕр фӕдздзурдта демографий туххӕн. Уомӕн адӕм минкъий-минкъийдӕр кӕнунцӕ, минкъий гъӕуй. Ка дзурдта поэтӕн ӕхецӕн ба бийнонтӕн адтӕй, еунӕгӕй цардӕй. Ма ӕз уотӕ бафарстон. Ескӕмӕн зун чамони дӕхуӕдӕг архайӕ, ечи гъуддаги ма гъуддагдзӕнӕ. Георги адтӕй куд дзурддзӕугӕ лӕг, уотӕ царди дӕр ӕгъдаугин. Адтӕй уодӕй раст, зӕрдӕй кӕдзос. Мӕнӕ фегъустайтӕ партия Кермензӕгӕ. Ӕрӕстӕги арӕзт ку рцудӕй советон, нӕ? А исаразгутӕй еу адтӕй Малити Георги. Саунгӕ ма Ленинмӕ дӕр ниффинстонцӕ, цӕйбӕрцӕбӕл зундгин адӕн адтӕнцӕ, ма лӕдӕрдтӕнцӕ, еунӕгӕй нечи сараздзӕнцӕ Уӕрӕсей медӕгӕ. Гъома иннӕ адӕнти хӕццӕ дӕр ма Ленинмӕ ниффинстон, рарвистон телеграммӕ. Мах партия ӕй большевикти фарс. Мана нимайетӕ уе ӕмархайгутӕбӕл. Има Георгий адтӕй сӕрдар, фиццаг сӕрдартӕй еу хечи партийӕн. Фал уӕдта ӕридта ма нӕуӕг цардарӕзт хъаури цӕун ку байдта. Хеуӕдимӕ бурун байдӕдтонцӕ аллихузон этӕ бунат ке гъудӕй, мулдзӕститӕ, налат, фӕлифтитӕ. Ма уони нихмӕ сдзурдта. Ма лӕдӕрдтӕй, уони хӕццӕ ин еу надбӕл цӕуӕн нӕййе. Ӕма уӕд партийӕй рацудӕй, ечи партийӕй. Уома загъта, ӕз ечи нӕбӕзгӕ гъуддӕгути нӕ архайун, зӕгъгӕ. Абон ба син чи адтӕй, уоми сӕ нихмӕ ма ин ниххатир кодтонцӕ. Уой фӕсте уӕддӕр фӕффинстонцӕ, фӕйди кодтонцӕ ма уӕддӕр Сибири амӕттаг бакодтонцӕ. Уордӕгӕй рацӕугӕй е куд рӕстзӕрдӕ адӕймаг, ма уӕддӕр ма адӕмӕн исти хуарз хонхмӕ рандӕй, ма уоми ахургӕнӕг куста, сувӕллӕнтти ахур кодта. Мадта куд хумӕтӕг адӕймаг, царди медӕгӕ нӕлгоймагбӕл чи ихӕстӕ ес, уони дӕр ӕнхӕст кодта. Исаразта бийнонтӕ. Райнцудӕй цӕуӕт. А фурт Малити Васо рохсаугӕд гъудийӕй кӕнджайтӕ искурдиадӕгин финсӕг, поэт, публицист, ӕхсӕнадон архайӕг. Айдагъ уоми дӕр Георгийӕн ӕнгъезуй кадӕ кӕнун, уой туххӕй ма ӕ фӕсте рӕсугъд хуарз фӕд ниууагъта. Ема сӕйрагдӕр ба Георгий уаджимисты кусай. Уочи гъенцъунджийнадӕ нӕййе. Мӕнӕ еу-еу етӕ финсун куд байдайунцӕ ма зӕрдӕрист ма дин, дӕ зӕрдӕрист ма дин зӕрдӕрист ӕфтаудзӕнцӕ. Георгий ба цардуарзон адтӕй. Айдагъ мӕнӕ е мдзӕвгӕ кай тӕходуй ӕна. Уой ку кӕсай, уӕддӕр еумӕй бӕлвурдӕй. Ома, тундзуй, цӕмӕй цард рӕсугъд уа. Дзоруй, мӕнӕ тӕнӕ мӕнӕ устур дзубандитӕ, фал зӕрдиаг дзубанди зӕгъуй. Ма имдзӕвгӕ дӕр Георги Абайти Васо радзубанди Георгий туххӕн тӕккӕ фиццаг бунати ниввардта ечи тӕходуйти ӕна. Ма еумӕй еу хузӕй куд поэзия, уӕдта куд ӕцӕг музыкалон ахедундзийнадӕ поэзийӕн. Ма ӕвӕджи уомӕ гӕсгӕ Секъинати Альбинӕ дӕр хечи ӕмдзӕвгӕ скодта зар. Ма и музыкӕ дӕр дзӕбӕх. Фал ӕй Тайсаути Олег ке заруй, е ба уӕлдай ирддӕр сӕрттивта. Ӕз нуртӕкки мӕ кари лӕгтӕн фалоддӕр ку фегъосун ечи зар. Ай гъосуни ба сӕтгӕ дӕр нӕ кӕнун. Гье куддӕр райдзаст диздиз кӕун мама мӕхецӕн куддӕр ӕхцон фӕй ма мӕн дӕр бафӕндуй хеди уайздӕр исти хуарзиантӕ кускӕнинӕ. Уома цардмӕ разӕнгӕнӕг май куд зӕгъун фӕсагъӕс кӕнун нур май зӕгъун Олеги хузӕн ка разардзӕй. Еуӕхӕн исӕртевун кодтонцӕ май хъӕбӕр рӕсугъдӕй арӕх фӕууй ма хеуй зӕгъун ӕнгъезуй цардӕн гимн зӕгӕ хеутӕ исхонун ӕнгъезуй. Ема еу хатт май зӕгъун Георгий хузӕн поэттӕ кадӕ кӕнуй ма кӕд ма дзубандиагӕр даргъ кӕнун ма хеуй зӕгъуйнагтӕн. Ес нӕмӕ бӕрӕгбон нӕ маддӕлон ӕвзаги бӕрӕгбон нӕ. Май мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнхӕст рӕсугъд нӕ кӕнӕн. Енур хечи бон ӕмбурдӕй бацӕунцӕ ма уӕлӕ ирон уӕлмӕрдти Къостай чиртдзӕвӕнбӕл дидингутӕ ниввӕрунцӕ, медӕмӕ бацӕунцӕ иннӕ финсгути чирти рӕзти, ма ӕндӕмӕ уобӕлти рацӕунцӕ, уони багъуддӕр никер кӕнуй. Е мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕй. Къостайӕн ес ӕ райгурӕн бон, Къостайӕн ес ӕ мӕлӕти бон, читгинӕй кӕнӕн, уоми неке нечи зӕгъуй. Ечи бон дӕр имисун, фал ин неттӕр ӕрмисун ӕнгъезуй. Майгъуа ма кӕстӕртӕ зононцӕ, еу уӕхӕн хабар ракӕндзӕн хатирӕй фӕууӕд мӕ хеуони кой ке кӕнун гӕсгӕ мӕ кизгӕ скъолай ахур кодта ами. Ма мадтӕлон ӕвзагбӕл фӕлварӕн ӕрбацудӕй ма дзӕгӕ фондз райстон. Кутемӕй фондз райстӕй дзӕун? Удудешин дзӕун мадтӕлон ӕвзаг. Мадан дзӕгӕ ба мӕ фарста кемдзӕг дзӕун машин дзӕгӕ Малити Георгием дзӕгӕ радзурдтон ма дзӕгӕ ахурӕн хабар ниттесӕй. Агайти ма дзӕгӕ хеуеремиста. Ма дзон ду ба кӕми бакаста. Ма де столбыл дзӕгӕ киунугӕдти ма уордӕгӕй исахур кодтон. Енур ечи ахурӕн бадес кодта, кӕстӕртӕ ке зонунцӕ, ма гъома мах хеуиде кӕнӕн. Георгий нечибал гъӕуй ӕгириддӕр. Еносон дуйнейӕй ма рохсаугӕд Хуцауин дженети уодӕнцойнӕ саккаг кӕнӕд. Фал нӕ кӕстӕрти хеуони исфӕлдистадӕй ку фӕххецӕн кӕнӕн, уӕд мӕгурдӕр уодзӕнцӕ. Фӕсарӕйнаг артисттӕ зонун хуарзӕй, фӕсарӕйнаг эдитӕ спортсментӕ, ӕндӕртӕ еугури фал дӕ маддӕлон культурӕ кай, е дӕмӕ ку нӕ уа, удта мӕгур кӕнис. Уӕдӕ скодтай Георгийы ӕмдзӕвгӕтӕ Ходуйы кой дӕр. Зонӕм ӕй, абон уыцы ӕмдзӕвгӕйыл ныффыстой музыкӕ, у зарӕг, ӕмӕ нын ис фадат уыцы зарӕгмӕ байхъусын дӕр. Нӕ размӕ та нын рахӕсдзӕни Ирыстоны адӕмон артист Тайсауты Олег. Походу я на Марку Пешкина. Хорз адӕймаг цас цӕры, уыйбӕрц лӕггад фӕкӕны ӕмӕ стыр хӕрзты фӕцӕуы йе мтуг ӕмӕ ӕмзӕххон адӕмӕн. Уӕлдайдӕр та уыцы адӕймаг фыссӕджы курдиатӕй хӕст куы вӕййы, уӕд. Уӕлдай ӕхцон та зӕрдӕйӕн уый у, ӕмӕ ахӕм адӕмимӕ иу дуджы рӕстӕг куы цӕрай. Афтӕ мӕм фӕкӕсы, цыма райсом раджы хур сӕ къухты армӕй скӕсы, ӕхсӕв стъалытӕ сӕ цӕстыты рухсӕй ферттивынц, дидинджытӕ та цыма сӕ мидбылхудтмӕ райхӕлынц. Ахӕм лӕггадгӕнджыты хсӕн ис фыссӕг Торчынты Хъазбег дӕр. Йӕ аив ныхас, йӕ фӕрныг зондахастӕй лӕггад кӕны литературӕйӕн. Хъазбег абон у нӕ равдысты рубрикӕ «Нӕ уазӕджы хъайтар» ӕмӕ йын мах ӕгас цу зӕгъӕм. Хъазбег, бузныг дын. Радзур ма нын, хорзӕхӕй, куыд райдыдта йӕ цардфӕндаг фыссӕг Торчынты Хъазбегӕн? Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын, ӕмӕ хӕстон лӕг вӕййы дыууӕ хуызы. Иу тыхтардӕй хӕстмӕ, аннӕ та йӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны адӕргӕй. Ӕмӕ хӕстон лӕг йӕ Хынцинӕгтӕ зӕрдӕйӕ куы хынца, уӕд хъуамӕ йӕ хӕцӕнгарз бацӕттӕ кӕна, йӕ бӕх бацӕттӕ кӕна, йӕ исты кӕна, уый рагӕй быдыр афтӕ уыди. Фӕлӕ ерыс ӕрӕджиау, бынтон ӕрӕджиау дӕр нӕ, фӕлӕ ӕрӕджиау раздӕхтон ме ргом литературӕмӕ, тынг ӕрӕджиау. Ӕмӕ уже ӕмбӕрстон, фӕнды мӕ, нӕ дуг чи у, нӕ дуг, уый домы адӕймагӕй уа хӕстон уый. Хӕстон зӕгъгӕйӕ ӕз не мбарын, мӕнӕ быдыры хӕцӕнгарзӕй кӕрӕдзи цӕгъзӕгӕ. Хӕст цӕуы алы бон дӕр, алы ран дӕр, алы къуымы дӕр. Хӕст цӕуы. Адӕм кӕрӕдзи цӕуылнӕ мбарынц ӕнусӕй-ӕнусмӕ, уый мӕ гыццыл ерынмӕ тынг мӕ сӕры хъуыди исой, цӕмӕн афтӕ у. Германы Уӕрӕсе райсӕм, хъӕздыгдӕр скӕнын зӕххы къорийыл нӕй, зӕххы тъӕпӕныл. Уӕрӕсе цы тъӕпӕныл исой, ӕмӕ нӕ мӕгуыры хъиу-хъиу алырдыгӕй цӕуы. Ӕмӕ уыдӕттӕ йедтӕ, цӕмӕй исты ӕххуыс бауон, уый тыххӕй хъуамӕ хӕцӕнгарз райсон. Хӕцӕнгарз райсын та нӕй, ӕмӕ ма ис иу хӕцӕнгарз – ныхас. Ныхас. Ӕмӕ уыцы хӕцӕнгарзыл ӕз ныхӕстӕн. Нырма никуы ныффыстон, чи кӕй уарзы, куыд куыд уарзы. Мӕнӕн вӕййынц мӕ ме мдзӕвгӕтӕ дӕр, стӕй ӕнӕуый кӕй ныффыссон, прозӕ уый дӕр вӕййы ну, хъӕхъхъаг. Нӕ дугӕй гӕбаз стыдтон ӕмӕ йӕ ӕмдзӕвгӕйӕ фыст романы равдыстон. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕйдӕрты зӕрдӕмӕ фӕцыд, уый йеддӕмӕ цӕмӕн хуссарӕй ӕрбадзырдта мӕнмӕ, сылгоймаг ма афтӕ зӕгъы, тӕлмац дын ӕй скӕнон, бар мын дӕттыс, бар нӕ, фӕлӕ ма дын ӕз кувгӕ дӕр бакӕндзынӕн, дӕ хорзӕхӕй, кӕд ахӕм хъару дӕм ис, уӕд. Ӕмӕ Хозиты Барис куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ мӕхӕдӕг дӕр афтӕ ӕмбарын, иронау фыст ӕрцыди ӕмбаргӕ дӕр. Йӕ райдиан йӕ уырыссагау ныффыстон, фӕлӕ уый стӕлмац кодта. Уымӕ мын ӕй Оксана райста ӕмӕ йӕ мах дуджы ныммыхуыр кодта иронау. Фӕкасти мӕм иугыццыл, куыд иугыццыл зӕгъ, афтӕ зӕрдӕхӕларӕй, рог ныхасӕй, стӕй, ну, уарзон цӕстынгасӕй скодта Эльбрус. Мӕнӕ афтӕ зӕгъынц, бился Ленина темный класс, тек от него в просветлении зӕгъгӕ, йӕ аура чи у, уый дӕр мын бирӕ хорздзинад радта. Фылдӕр хъуамӕ фыссӕг хъӕндзинад уӕлӕнгай кӕна, ӕмӕ уыцы хъӕндзинадӕй адӕймаг тӕрсой, дӕ хъӕндзинад къахдзӕф куы акӕнон, уӕдмӕ ацы поэт, йӕ ацы фыссӕг хурмӕ мын мӕ хъӕндзинад куы рапхӕла, уӕд ме гадӕн кӕрон нӕ уыдзӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕ тӕрсынц. Ер абон, уый фӕстӕ цы зӕгъдзыстӕм мах, абон махсӕн чи нымадӕй хёр бадти, ӕмӕ ныффыста иннӕуыл. Мӕ сӕ ссардтон. Ну, куы зӕгъын, ӕртӕ хатты депутатӕй ӕвзӕрст ӕрцыдтӕн ӕмӕ мӕ къух хӕццӕ кодта цӕмӕндӕрты, цӕмӕдӕрты. Ӕмӕ ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын, фыссын хъӕуы дӕр. Германы уыцы ӕмдзӕвгӕйы романы ӕз равдыстон милицӕ куыд бын кӕнынц, ӕнӕ уыдонӕй дӕр цӕрӕн нӕй. Нӕй нӕ уыдонӕй цӕрӕн. Иу бон нӕ фӕцӕрдзыстӕм нӕ уыдонӕй. Фӕлӕ Хосырӕнхъы зӕгъӕн ис, что туг цъирынц бирӕтӕ, уыдонӕй бирӕтӕ се ппӕты кой нӕ кӕнын, туг цъирынц. Мой равдыстон, ӕхцайӕ дӕргӕй цытӕ кӕнынц, сывӕллӕттӕ куыд давтой ӕмӕ куыд ӕххуыс кодтой давджытӕн, уый равдыстон романы. Мой бирӕты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Литературный газеты ныффыстой, стӕй йӕ ӕртӕккӕ литературной Россиямӕ цӕттӕ кӕнынц ӕрмӕг. Нӕ зон, нӕ йӕ ӕмбарын нырма, фӕлӕ мӕ Мӕскуыйы фӕхабар кодтой, Жемин Жибаумӕ арвыстой статья, кӕцы дзуры мӕ романыл. Ӕмӕ кӕйдӕр загъдау, уырыссагау ӕй зӕгъон, даже пророк Магомед не чурался внимания. А я тем паче еми пью иначе, конечно, я тоже такой же. Конечно, ӕхсызгон мын у, фӕлӕ Жемин Жибао кӕми ӕмӕ Мелс кӕми хой ӕмбаргӕ нӕ кӕнын раст куы зӕгъон. Ме мдзӕвгӕтӕ иууылдӕр сты Ерманы скъолайыл ныффыстон зарӕг. Ӕмӕ фӕцыди тынг йӕ зӕрдӕмӕ Маккоты Ацӕмӕзӕн мыл ныффыста музыкӕ. Иннӕ ахӕмы Джанайты Ольгӕ хор ӕмӕ йӕ ну, дӕлӕ дӕсныдӕр иронау дӕр, ӕрӕджиау байдтон иронау дзурын. Фӕлӕ йӕ мӕн уый хатырӕй фӕуӕд, цы мӕ бон уый, тӕккӕ зӕгъдзӕн. Азарыдысты хор под руководством всем известной Ольга Джанаева. Бирӕ ис абон нӕ зонгӕты рӕнхъы, чи кодта махӕн ӕнувыд фӕллой, чи ӕмбылдта мӕлхъы рӕсугъдӕй, хӕрзкондӕй, уыдон нӕм хъуамӕ ӕнусмӕ зыной. Абон нӕм баззади тынг бӕзджын бынтӕ. Уыдоны руаджы хъӕздыгӕй цӕрӕм. Цӕй-ма, кӕстӕртӕ, сӕфтой уӕ рынтӕ, сӕ нӕмттӕ сын абон номгай зӕгъӕм. Мӕйы ӕмгъуыдмӕ та ӕрмынӕг кӕндзыстӕм нӕ равдысты цырагъ. Уый фӕстӕ та сӕ ам, не студийы ссудздзыстӕм ӕмӕ та ногӕй нӕ литературон хӕзнадонмӕ фӕцӕудзыстӕм уазӕгуаты. Ныр уал хӕрзбон ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.